Mette ansia, guarda, guarda come scodinzola Sembra Anna Mi sono concentrato su dove fosse la mucca Marco, gli altri li abbiamo finito tutti quanti noi Sono sed Questo qua, visto che c'è dei marchi in partita, non lo faccio neanche Cazzo bene Buongiorno, ragazzi, come vi è trattato in questo video, oggi finalmente con payball, ti arresto raptor Hola E' di una pecora No Devi guardare come si chiama però, ti metto A Oddio Ah sì, c'è anche il cileno Qua, sto schifo Che porta ancora più ignoranza oltre alla pecora Ci troviamo su un speedbuilder Ma no, ma povera pecora Dove l'hai sparata, eccola qua Eccola No, è sparita, eccola qua Che problemi abbiamo? Ditemelo che abbiamo quando facciamo la intro Ditemelo Non ne ho idea, Marco Sicuro persone molto battute Go on su un speedbuilder E vabbè No, non l'ha detto Che senso c'hai i tier di esistere dopo sta battuta E vabbè E vabbè No, ciao tizio Ciao tizio, uno ha scritto no Eeeh, me l'ho beccato Che schifo il mondo Hanno beccato un cileno Mio, guarda, dopo questa ti banno dei miei video per sempre Nooo Ah sì, ma è stato facendo un speedbuilder Io già non mi ricordo più le cose Eccoci qua, raga Allora, iniziamo a uscire già adesso Allora, 3, 3, 3, ok Oddio Qua c'è la mucca Allora, ma c'è Ma una fan Ma una fan Ma una fan Ma una mucca Raga, quanto era grande E' cosa E' 3x3 più tutti gli altri meno gli angoli Ho capito un cazzo 3x3, no, aspetta, così No, così Dovrebbe essere così, giusto Oh, che pirla Credo Boh, non so No, ho già finito No, è impossibile così grande Ecco, ecco Sono già uscito Grandi, raga Finisce Oh, Marco Dai Grandi, raga Grandi Grandi Oh, mio Dio Sono già uscito Raga, grandi No, sono uscito Sono due L'ho completata tutta E perché Ho fatto bene Ho fatto bene Guardatelo dall'alto No, Marco Dai Quanto fai schifo, Marco Raga, usciamo Dai, raga Non me lo ricordavo Non ho contato quanto era grande Il centro Che eroe Mamma mia Che pena Ma perché Non me lo ricordavo Ma perché Allora Mi sono Sai cosa Mi sono concentrato Su dove fosse la mucca E appunto Pensei che Mi avrebbe diventicato Un casino Facevi un quadrato di nove A fianco ogni lato Mettevi tre E poi i bottoncini E il vetro in cima Sei tardo Ah, c'era anche il vetro in cima Tra i nove Vabbè, raga Raga Siamo concentrati Per fare un'altra Tranquillo Dai, dai Dai cazzo Dai cazzo La carico lo stesso Per far vedere quanto ero forte Esatto Vai Marco Allora A me mette ansia Guardia Guarda come scodinza Sembra Anna La cosa brutta È l'interno del guardiano A me Anche a me mette ansia Ok, allora Un villager qua E un villager Un villager lì E uno là Quindi uno qua Allora Qua villager Uno qua E uno qua Raga Com'era scacchi? Però iniziava col bianco Iniziava col bianco Perfetto Allora, qua al centro E vabbè fa niente Ci sta Ma no no E non credo di essere peggiore Perché uno in fondo L'ha fatta peggio Dai Bomba 83% Dai Quasi Quasi Stepney Confirmed Zeri Dire Questo qua non era Né faccia Questo cos'è? Questa è la mattina Oddio Madonna Chris ma ho sbagliato Sono tutti quanti Le posizioni che abbiamo fatto Nel video di Anna Nero Nero Poi qua sale di 5 Raga Secondo me è difficilissimo Non è Madonna Che problema hai Per che sia difficile Sta roba Eh ho sbagliato Infatti Perché E qua Che tardo E poi Perfetto Ma come hai già fatto Ho fatto finirlo Ho fatto finirlo Ho detto Mi sono dimenticato Uno Due Tre Quattro Cinque Togliamo questo Ma Ce la fai Madonna Sembra una vecchietta Con dei problemi Sono lentissimo Sono lenta No Madonna Marco Non ce la farai mai Marco esplodi Vabbè Fa niente Dai Almeno ho fatto questo Non sono stato peggiore Dai Spero Sì Dai Che palle Sono l'unico Che andrà finita 48 Marco L'abbiamo finita tutti quanti Noi Sono sedi Non ci gioco più A Lebo It Battle Alle speed Viuiter Vaffanculo Spagliato Che sembra Non uscire No io esco Agab C'è uno che si chiama Pistolo 17 Dai ragazzi Cuore Marco Cuore Tito Romanforte Grazie Raga Dai Cosa cazzo è Mi odia 3,6,9 Ce la si fa Semplicissimo Allora qua Era così No 1,2,3 Tac Arriva fino in fondo Qui vero Sì Io Io qui Ma lo sto facendo Che blocchi giusti Sì Boh Che spero Qua saliva di uno E qua saliva di uno Questo qua era di tre E son sicuro Sì Suggi Cris Cris Crizio Perfetto Crizia Ma c'è uno che non l'ha neanche fatto Quindi Marco Anche se fai schifo Vai E qua E uno No ho sbagliato Ma no ma perché me l'ha messo in mezzo È un ciclope Ma non me l'ha messo Raga ve lo giuro Ho premuto sull'altro robo Vabbè 94% Sti cazzi Un ciclope Ho fatto che eri ciclope Questo qua visto C'ha dei marchi in partita Non lo faccio neanche Cazzo bene Dove sei tizio che non ti vedo È esploso È in cile Questo qua l'aveva già fatto Allora Marco dai non puoi E che cazzo non so io Magari sono storto Stai attento Ma tu sei storto nel cervello Coglione ti ammazzo Allora qua Tac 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 E poi l'arancio era Qui Qui E qui E qui No Doi atti di uno Raga Sono un genio Sono il più grande giocatore spirito Merda Non mi ricordo Questo qua Come si faceva Marco C'è una U E ditta E una U Perciata Bravo Perfetto match Mamma mia Marco Ricciare un perfetto Che cazzo vuoi Cile Cazzo vuoi Cile Ti spacco Ma in che tempo L'ho fatto Raga C'è Sbocciamo Si va a comandare Altro che la sfida Di Gabbo Qua I can't build Tutte scuse Vedi Tutta gente che ha paura di me Raga C'è Non ce n'è un cazzo da fare Cazzo ridici l'è Che cazzo ridici l'è Questo cosa cazzo è Raga Questa robaccia Questa è difficile Troppo difficile Allora Qui c'era questo Poi qua Così E qua Mamma raga Che tecniche supreme Per farlo questo Così Tac 1 2 3 4 E 5 Qua Quanta Cazzo mi arrivano le notifiche Da sto computer Del cazzo Eh io lo so Quanta E' l'altro Non lo dico E' l'altro dove cominciava Eh Tac Eh raga E non lo so Questo davvero Io lo sto facendo a caso Più o meno Allora qua Sali Io non metto Così Basta Le notifiche di Google E qua Minchia Uno l'ha finito Pistolo Ma come cazzo ha fatto A finirlo Mamma raga Io malissimo Malissimo io Ho messo più blocchi possibili 55 46 57 Vabbè dai raga Buono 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 raga buono Dai questo qua era difficilissimo Ce l'abbiamo fatta Ce l'abbiamo fatta raga Portiamocela a casa Ma ce l'abbiamo fatta Questa è una tosta Questo? Questa l'ho fatta ieri Questa è carina Cosa cazzo è? Il mondo Il mondo Il mondo Che mondo di merda Sinceramente Eh già Allora blu Qua No non qua Non vedo un cazzo Raga non capisco una figa È giusto qua Boh si A random Una Una Tearless È bravino Tearless Pericchino Tac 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 E qua quindi verde Se Dio comanda Minchia pistolo È velocissimo Perfetto È il pistolo più veloce No Tear non l'hai detto Raga io esco No dai Marco Ce la puoi fare Secondo me sei messo meglio tu No non so Sì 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 Sei messo molto meglio Senti sicuri? Sì Io ho fatto 77 Sì tranquillo Non credo Sì Sì cazzo raga Sì cazzo Che si fa comandare Sì l'altro ho fatto 4 per 2 Bomba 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 raga Dai che si fa comandare di cattiveria Dai su forza Vai Marco C'è schiccia Oddio Oh Cristo i mob dove vanno? 3 3 No i mob li metto a caso 1 Angolo 3 Ok 2 e mezzo Tac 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 Io i mob li metto a caso eh Come comanda al cuore Cioè Sti cazzo Come comanda al cuore Sì esatto Come comanda al cuore Eh non so cosa sto dicendo raga Sono concentratissimo Ma al cuore non si comanda Marco Io comando solo a te Ti Blah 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 Partono le cose belle d'amore Allora questo andava qua Eh mo i mob ciaone Eh Questo andava qua Quello andava qua I mob No non è in casa Oh no di pochissimo tir Boh qua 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 E qua Dico 2 erano centrali Così a random raga Marco 1 Va bene va bene Vi importante prenderne almeno uno Almeno uno Vi importante prenderlo Eh beh dai Non l'hai presa Dai sei bravo Bomba Bomba Eh no ma io ho fatto tutto 90% Lui non ha messo neanche un coso Anche lui E tac Poi L'ancora Credo che salga così Ok Facciamola anche di qua Mamma mia ragazza Qua è difficilissima Secondo me Cazzo ho sbagliato qua Ma sono un pirla 12 secondi Dai su Marco Forza veloce Veloce Cosa ho dimenticato Mi sa che ho sbagliato Marco la base in basso è di 3 Eh no Non è di 3 Sì Hai spogliato i lati Oddio Eh non lo so Non lo so Eh no va fuori Marco Ciao Salutami paparino Allora ragazzi Allora adesso è arrivato Il momento in cui Io nel mio video Me la prendo E per sbaglio Banno la persona Che mi ha fatto perdere Quindi Sentirei sento questo profumo Di libertà La senti TR anche te No Questo Ah sì Talvolta sì Questo silenzio Niente Ma sta per vincere TR Dov'è vediamo No mi sa che vince Tizio No TR Io lo confondo Lo confondo Ma sta cancellando tutto Sta cancellando tutto No Eh no ma secondo me Ce la fa Io ho portato tutto quanto No perché secondo me è confuso Dai che TR Io ti fa per te Spero di Invertire la falta Dai Ah io ho invertito Ho paura Ho sbagliato L'hai fatto perfetto 33 No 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 Puoi tagliarla questa partita No no La tengo Perché faccio un'altra cosa Cosa che fai Lo ripanno Si cazzo E niente ragazzi Per questo video Mi raccomando se vi è piaciuto C'è un tizio Mustafà davanti Che tipo Ci salta addosso Però È tutto Qui c'è nel prossimo video Arriviamo a 300 Mi piace Bella Ciao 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 Ma ma!